Iqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Iqnan khawfni Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, yawqha navluf nae yamawr jawr-eu mirnae laqkhaq caer mya arlawq. Nymr nar beu saflar dzardzaq-eu aryamq laer ngar lawr. Yawshuif shuif laer noeqdov-awr nae yaerdawq khawqnymr pawnae mrdov taq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Yawqjawr navluf nar beu รายการ yawqhmq navluf khawf jav-awr nae, tiq hmq par lanqlar jeq nar beu jawrnan jawr tiqnan nan naqliq 12 laf-anr saflar paw dzerdzaq-anr tafler-awr nae dzardzaq aryamq tiq hmq laer yawshuif shuif laer noeqdov-awr nae mrdov laf-eu jeq pyeuf ma arlawq. รายการ hmq nar saqlaq arsanq aqyawf yawqjawr navluf maeqlar mae arlawq. Arni iqnan nar aqyawf maqdan mirnae ngar saflar dzardzaq aryamq heu aqyawf-euq danzar Miqyaer dawqkawq yawr nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf laer iqnan mawrjoer lar, aqyuif aqnyir deuq nae mawrjoer lar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Hawr nae aqyuif aqnyir deuq, sharmawf mya arlawq. Nawmaf nymr hawnuq ngae tersar gaqlar mya laf maqgaqlar nya laf laer khawf, bof naeq laf yawq arlawq, aerkhof naeq laf yawq. Ghawqmya pov awr jeq lawr, social heu nae tafler-awr nae maqaer khof laf nar-awq ni maqsiq lar nya aqyuif aqnyir deuq, tiqpov nav tersar maqgaq-awr ni ngaeq ngae ir ghae nya. Teumirnae aernoeq naeqlaf nar khawfni ngaq ha maqlawr awr jeq, aqjox-aer awr jeq tersar maqgar nya pandov nya janrdov nya mirnae, yawqjawr navluf yaerdawq khawqnymr pawnae janr nae รายการ heu dawqtawvluf-anr cantae cantae haw naeqlaf aqnyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma laer aerkhof mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae iqnan khawfni arlawq, aqyuif aqnyir deuq guiqlanq bi sar caw mawf jeq jav nar khawfni bof naeqlaf nya mae arlawq. Hawr nae tersar khawfni gaqlar maqgaqlar khawf aerkhof naeqlaf nya mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq awr jeq iqnan ngar Miqyaer-euq dawq yawr-awr nae maeqlar-eu heu nar, yaerdawq kawq-eu pardmq hmq nae mae arlawq. Pardmq hmq nar beu yawqjawr navluf aer lof-aer yagaq lof-aer khawf ngeur mae arlawq. Aqda saqlor arjeq nae bofdov taq-awr nae yaerdawq kawq-eu tif laer pardmq hmq-anr nae ngaq ha maq yurdov-awr nae ghaq biflar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-awq ni geufmawf nar khawfni pardmq hmq yaerdawq kawq nymr jav mae arlawq. Oe nae khawf yeurle nya mae hawr nae geufmawf nya laer nar khawfni yawqha pu-anr saqlaq saqlaq ma deuq oeka ngae ya-anr khawfni oe-awr nae yeurle nya mae laer aermawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae ngar iqnan nar รายการ hmq awr jeq lawr aryamq heu yamq-anr ngar awr jeq manqdawq-anr nae khawf arciv ngaeq ma arlawq. Manqpaw jawr nae hawnuq tsawrhaq deuq khawf nan jawr mae laer noeqtmq ma arlawq. Teumirnae ngar manqdawq nae arciv ngaeq ma arlawq. ဒီနေ့ ဒီ ဝိညာဉ်ရေးရာနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့မှ ဝိညာဉ်ရေးရာ အစာစားတဲ့ အချိန်လို့ ကျမတို့ သတ်မှတ်ထားပြီးတော့မှ တနင်္လာနေ့ နေ့လယ် 12 နာရီကနေ 1 နာရီအတွင်းမှာ ဒီအစီအစဉ် အမြဲတမ်းရှိမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျမတို့ ပြီးခဲ့တဲ့ အပတ်မှ စတာ ဖြစ်တဲ့အတွက် အစီအစဉ်အသစ် ဖြစ်ပါတယ်။ ရက်စီတိုင်းကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ကျမတို့ ဒီ အခါ Irish ကနေပြီးတော့ အမြဲတမ်း အစီအစဉ် တစ်ခုစီတိုင်းမှာ ကြည့်ရှုပြီးတော့မှ အသံကြားရလား မကြားရဘူးလား ဆိုတာလည်း ပြန်ပြောပေးတယ်။ ပြီးတော့ ကျမတို့ရဲ့ အားနည်းချက် ဘာပြင်ဆင်ဖို့ လိုအပ်လဲ ဆိုတာလည်း ပြောပေးစေလိုပါတယ်။ ဒီ ဓမ္မမိတ်ဆွေတွေရဲ့ ပြောပေး အကြံပေးခြင်းအားဖြင့်လည်း ကျမတို့ ဒီဘက်ကနေ လုပ်ဆောင်တဲ့နေရာမှာ ခွန်အားဖြစ်စေသလို ဘာပြင်ဆင်ရမလဲဆိုတာ သိပြီးတော့မှ ဒီထက်မက ဒီအစီအစဉ်တွေ အားလုံးကို ဘုရားဘုန်းတော်အတွက် ကျမတို့ လုပ်ဆောင်နေတာ ဖြစ်တဲ့အတွက် အတူတကွ ပါဝင်ပေးဖို့ရာလည်း ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ဒီနေ့ အစီအစဉ်မှာလည်း ပါဝင်လာတဲ့သူ ရရှိတော့ ကြိုဆိုပါတယ်။ ဒီအစီအစဉ်မှာ အသံကြားရလား မကြားရဘူးလား ဆိုတာလည်း ပြန်ပြောပေးပါ။ ပြီးတော့ အခုကြည့်နေတဲ့သူတွေလည်း ဟို ဘာလဲ ကိုယ်သိတဲ့ သူငယ်ချင်းတွေကို share ပေးပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ကျမလည်း ဓမ္မမိတ်ဆွေ အယောက်စီတိုင်းကို တောင်းပန်ပါတယ်နော်။ ကျမလည်း ဒီမှာ ချင်းရိုင်မှာနေတာ 7 နှစ် 8 နှစ် ရှိလာပြီ ဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ ဗမာလို မပြောရတာ ကြာပြီ ဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ လျှာလေ ခလုတ်တိုက်သေးတယ်။ ဗမာလို မပြောရတာ ကြာတယ် ဖြစ်တဲ့အတွက် ဟို ဘာလဲ နားလည်ပေးပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ကျမလည်း အတတ်နိုင်ဆုံး ဖြည်းဖြည်းနဲ့ နားလည်အောင် ဗမာလိုလည်း ပြန်ပြီးတော့မှ ပြောပြီးတော့မှ ပြန်မှ လေ့ကျင့်တဲ့သဘောပေါ့နော်။ ကျမအတွက်လည်း ပိုပြီးတော့မှ ဗမာလို ဒီထက် ပြောတဲ့အခါမှာ ချောချောမောမောနဲ့ ပြောနိုင်ဖို့ ကြိုးစားပါမယ်။ ပြီးတော့ ဓမ္မမိတ်ဆွေအားလုံးလည်း ကူညီပေးပါ။ ကျမတို့ ဒီ Irish အခါ Irish ကနေ လုပ်တဲ့ အစီအစဉ် တစ်ခုစီတိုင်းမှာ ပါဝင်ပေးတာ ကျေးဇူးတင်လို့ ဆုလည်း သတိရ ဆုတောင်းပေးပါလို့လည်း ပြောချင်ပါတယ်။ ဒီနေ့ အစီအစဉ်မှာ ဆုတောင်းခံချင်တဲ့သူ ဆုတောင်းပေးစေလိုတဲ့ အရာရှိတယ်ဆိုရင်လည်း ရေးပေးလို့ရပါတယ်လို့။ ဗမာလို ရေးပေးလို့လည်း ရပါတယ်။ အခါလို ရေးပေးလို့လည်း ရပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျမ ထိုင်းလိုတော့ မဖတ်တတ်ပါဘူးနော်။ ဒါပေမဲ့လေ ဟို အတတ်နိုင်ဆုံး ဆုတောင်းချက် ရေးတဲ့အခါမှာ ကျမ ဆုတောင်းကူပေးပါမယ်လို့ ဒီအစီအစဉ်ရဲ့ နောက်ဆုံးမှာ ဆုတောင်းပေးတဲ့ အစီအစဉ်လည်း ရှိပါတယ်။ Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq nya nar khawfni bofnaeq laf nya mae arlawq. Heu aryamq arsaq saq-aer ngae guiqlanq shar caw-eu jeq khawf jav mirnae, teumirnae aqduimaf yawqjawr navluf janr-eu lof-aer arlawq, iqnan khawfni Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr ghoe-aer nae maqnarhaq siq khoer dawqcar tiqbyan narhaq-awr nae sarkir kaq gar khawf aqduimaf tiqkawv nae narhaq ler ma arlawq. Teumirnae aqduimaf nymr dawqcar tiqbyan tiqkawv lof-aer narhaq ler ma arlawq. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae nawr khoertav yawshaef byannaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nawr jawrpaw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Shalom, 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 shalom. Yahweh Miqyaer, ngar guiqlanq bif-awr, ngaq-anr hawpir naeqlaf. Yahweh Miqyaer, nawq myavpyawr nae ngaq khoertav yawshaef byannaeq-awr, ngaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf. Yahweh Miqyaer, nawq-euq myavpyawr ngar jawrpaw ciqpyawr le-awr, ngaq-anr nuisar of jeq bifnaeq laf. Aqmeq, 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 aqmeq. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae nawr khoertav yawshaef byannaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nawr jawrpaw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Aqmeq. Shalom laer yawqha navluf khoertav nuisar of-eu jeq keuvluf-ur laer dawqcar heubymr nae yawqha navluf-anr khawf ni nuisar of jeq javluf laer ngaeq nae mawf mir-a arlawq. Aqjeq mirnae nar, dawqcar heubymr arlawq, aqda saqlor nae yawshuif shuif laer yurdov-awr nae yaerdawq khawf nymr jawr-eu aqbur maqlir hawr-eu aqbur deuq nae car-anr taq dawqcar pyeuf mae lawq. Dawqcar heubymr har yagaq ngae, aqyuif nyir yawqha navluf maqaer, iqnan ngaq mawrdo maqaer lawq. Nuisar maqof ni, nawr tiqjeqpaq garkawv-awr nae, coeqdanq coeqduq lar-awr nae, nuisar maqya nar, dawqcar heubymr-anr khar narhaq ngae, maqaer, nuisar of jeq yawqha navluf khoertav javluf-ur laer, aqcawq-anr dawq ngaeqghae naeq nar, yawqha-anr khawf ni dawq ngaeq noeq-aer yawqha jawrmir khawf oekeuv nga arlawq. Aqyuif nyir teumirnae, iqnan khawf ni lawq, iqnan hawnuq-eu yawqghaq navluf arlawq nuisar of jeq javluf-ur laer ngar khawf ni dawq heulof-aer ngaeqghae naeq ma arlawq. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr dawqcar heubymr-aq yawduir ma baq anr nae yagaq-eu yawqghaq navluf-anr nuima lafkhoer guiqlanq saflar paw maqaer nuisar of jeq ya-awr nae ghaq za mae laer khawf noeqtmq ma arlawq. Heugar nae nar aqyuif nyir deuq-eu aqduimaf sarkir gaq gar tiqpov par haw ir ma arlawq. Yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, Sardawq Yaerbyan ma. Ngar-aq, Hoqyuf-anr janr nae Miqyaer gar mrluf ma. Iqnan ngar sarkir kaqlar-eu-aq, Miqyaer nae ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu garkawv pyeuf-eu mae. Yaerbof lafkhoer Yeqsur zanqler paq-aer ghae jeq mr-euq ngaqshaq nyiq mawr nae tsawrhaq ngaq hir ghaq-anr bidzaq-eu guiqlanq khoer ngaq-euq zawf khoertav keuvle-euq mae. Aqjeq aqjox-aer keuvle-a aernar, 2019 khof lafkhoer ngar yar maqmr-a. Kaqmur caf tiq baf nyiq baf anq-anq-aer jawr-euq ma. Aerkhawf ni ngaq-euq zawf lafkhoer dzaq-eu maqjir ni yurtaq-eu jeq javlar-eu mae. Miqyaer zanqler paq-aer ghae jeq mrnaeq laf-eu mae. Heunar 2019 khof-eu pyur khoer 2020 khof-anr zmqlar-euq ma. 2020 khof-anr zmqlar-eu khoer-aq, nyiq siq bala lo tiq mawr zeur-euq ma. Lo khoer-aq, aqcawq hawngae maqmuiq maqpoeq-a. Aerkhawf ni ngaq nae hawngae muiq gar poeq gar nae maqgeur gar nae za-euq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr lawr. Teumirnae khoertav-aer maqghaq ni kof siq bala lo keu tiq mawr par zeur-euq ma. Khoertav-aer maqghaq ni 12 siq bala lo keu tiq mawr par zeur-euq ma. Heu khof 2020 khof lafkhoer taef-aer smq mawr zeur-eu ma. Heu dawqtawvluf Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr mae. Aqcawq ngaq-anr narhaq lar-eu pyur aqgar-euq yur nae zeur le laer aer ngae, kaqmur caf anq-gar teugar-euq yur nae zeur-euq ma laer aernaeq mae. Guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf mqtav nae lar-euq mae. Aqcawq maqjan deuq maqjan, tov ghae-aer anq-gar nae tov za nya laf laer aernaeq laf-euq. Aerkhawf heugar hawluf-eu yawqghaq nar jan taef-a laer ngar noeq ma. Ngar Miqyaer-euq gharduq khanqsaer jaev ma. Yeqlaqmir yawhuiq 9 yawnyir 23, 24 lafkhoer aertaq-euq, nawr tsawrganr anr mirnae tsawrganr khanqsaer taq dzae, baoq anr mirnae baoq khanqsaer taq dzae, pyurshuir myawqganq anr mirnae pyurshuir myawqganq khanqsaer taq dzae. Nawr khanqsaer dzae mawf nar, Miqyaer-euq tsaq-eu dawr-eu jeq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-awr nae Miqyaer-anr siqnya-eu jeq taef-aer khanqsaer dzae-awq laer aertaq-euq mae. Ngeur mae. Ngaq nae zataq-eu pyurpaq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu mirnae, ngar yawmuiq tiqjeq-iq maqnymr. Jaceuq-eu sanqbof 34 yawnyir 10 lafkhoer aertaq-euq, arlar tsaqshir zaqguq maef gar keuv khawf, Yahweh Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq yawmuiq tiqjeq-iq maqnymr-a laer aertaq-euq mae. Heugar hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 33 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu Miqyaer mirkhanq jeqhu pov-awr, nawr khar loq khar mawf-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer aqyawf bifnaeq laf taef-a laer aertaq-euq mae. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma. Uqduq taqma de. Aqyuif nyir yawqghaq navluf arlawq, uqshoe saqlaqma sardawv nae sarkir kaq-eu gar yagaq-euq lof-aer arlawq. Iqnan aqyawf pyaq yawqjir aqyawf kaqmur caf anq-gar nae ngeur baf khoer yurtaq yurtaq-aer lo yurdeuv nya aer-aq, maqawq beu arlawq. Aqyuif nyir deuq, aqduimaf sharnoeq hawngae, yawqha nae mr-eu teu ngar janrnya maer laf laer noeq khawf ni, haeq laer ghaq bimawf nya. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, aqduimaf yasiq jawrganr sar nae, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu shar nar, Miqyaer zanqler paq-aer gar mrni nya nga laer. Aerkhawf ni aqduimaf sarjax zif-awr Miqyaer dawqpae taq-awr nae nuijan anr lafkhoer shar nar, Miqyaer-euq lafkhoer maqpyeuf ler nya tiqjeq maqjav laer ghaq bimawf mir-a lawr. Iqnan saqlaq ma sardawq yawpyaq yawqjir lafkhoer zanqler par Miqyaer nae gar mr naeq heu arnavni zanqler par ghae nga aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae yawqha navluf-anr ghaq bimawf nya-a lawr. Yawqha aqgeu jeq jaq-anr mrnmr-anr nae aqgeu jeq jaq-anr nyaeftaeq nmr nar khawfni, Miqyaer nuijan-anr sarjax siq-awr, Miqyaer-euq dawqpae taq-anr nae mr-eu nar, tsawrhaq nae maqnoeq keuv coer-euq, tsawrhaq nae maqnoeq keuv nya-euq jeq zanqler par-aer ghae-eu guiqlanq yawdzanr yawqjir khoertav mae-aer nawq ngaq khoertav keuvle nga laer, iqnan saqlaq ma sardawq sarkir kamq heu nae-aer ghaq arciv civ bimawf jeq khawf ngeur ma-a lawr. Hawr nae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan hawr naeqlaf-eu yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma-a lawr. Nymr 30 ghaq jawr nga. Tiqpov nav tiq ghaq nav yanqler paq, nar-anr paw aqjox janr ler heu laer maqdan maqcawq-a laer khawf noeq paq. Aerkhawfni, saflar dzardzaq aryamq heu nar-anr paw aqgeu ghaq aqjeq mrnmq lawr khawfni, naqli 12 lar nae 1 lar keuvni aqduimaf hawqdzaq-anr nae, mawrdo gharduq khawf hawqdzaq mya lawr. Aqyuif aqnyir deuq, nar-anr hawqdzaq maqaer, tiq ghaq nav arjir taeq lawr car lawr dzaq deuq khawf jawr nga. Khoerlof-aer durni aqduimaf uqshawq nar-anr uqcif maqaer, yawqjawr navluf aqduimaf tiqnan smq byawr hawqdzaq-eu lof-aer ghaenya nar, aqyuif aqnyir deuq-or, saflar dzardzaq-eu tiqnan smq byawr nya nar khawf yawmuiq nga. Iqnan beu guiq Miqyaer guiqlanq baqdanae nar-anr paw 12 lar nae 1 lar keuvni, mawrdo gharduq dzardzaq-eu ngeur saq-aer, saflar paw dzerdzaq-anr aqduimaf dzardzaq aryamq khawf taqdov nae, iqnan yaerdawq kawqmyanr pawnae janrdov laf heugar cantae nae hawluf aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma-a lawr. Iqnan hawr naeqlaf-eu heudeuq khawfni khawf ngar, hawkhof ir deuq khawf ngar, jeqnan paw hawkhof ir deuq khawf muiq-a. Miqyaer gaq-awr nae, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae saflar dzerdzaq paw artiv gorlar-awr nae heunav maqtser siqnya mawf, heunav jeq saflar paw artiv gorlar mawf mirnae, cantae nae hawr naeq jeq pyeuf mae laer khawfni jan ma-a lawr. Guiqlanq khawf huiqma laer mawf jeq pyeuf ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer dawq yur nae ghaq bif gar maqle-anr siq khoer hae laer, caqgaq jawrgaq jeq arciv aermawf nya. Iqnan nar beu, saflar paw dzardzaq-eu aryamq naqli 12 lar-anr nae 1 lar, 1 lar arciv laer, heugar heukaq-anr jawrnan jawr tiqnan ngeur nar yawqjawr yawqjav mae aer lawr. Saflar arsanq aqyawf maeqlar mae. Aqyawf maqdan ngaejawr-aq, yaerdawq kawqmyanr jawr-eu gar mr cawq duq khawfni, saflar paw dzardzaq-eu tafler-anr nae ghaq bifnaeq lar-eu jeq khawf jav taef-a lawr. Hawr nae jawrnan jawr 2 nan ngae mir-a lawr, nyir sawq ciq nar beu, yaerdawq nar sardawq ghawr aryamq khawf jav mae aer lawr. Yawnyir sawq ciq nar naqli 7 mawr guiq-anr nae danqbae-aer nae bae ma-a lawr. Jawrnan jawr 2 nan ngae mir, jawrnan jawr 3 nan ngae mir nar yaerdawq kawq-eu aryamq lawr, saqlaq arsaq aqyawf, yawqjawr navluf jawrnan jawr 3 nan ngae mir uqcif paw naqli 7 mawr guiq-awr nae, yaerdawq kawq-eu tif khoergar nae tafler-awr nae aqyawf ghaq bif nmr aryamq khawf jav mae aer lawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, hawr nae jawrnan jawr 4 nan ngae mir nar, yaqguq aryamq pyeuf mae. Yaqguq yaqdeuq nymr, aqyawfmaf yaerdawq kawq nymr jawr yaqguq deuq Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq nae taq aryamq taqdov-awr nae, jawrnan jawr 4 nan ngae mir uqcif paw naqli 7 mawr guiq-awr nae danqbae mae aer lawr. Khoer mq jir teumirnae yaqguq deuq khawfni ghaq bif mawf mir-a aer lawr. Aqda aqma deuq hawluf-anr khawfni yawqha yaq-anr ghaq bif-awr nae, yaerbof bijawr le-anr laer khawf kurcawq ma hawr nae, yaqguq laer ka teugar yaqguq aryamq teugar ni hawr nae cantae-awr nae, ghaq bifnaeq laf hawr nae, or yaqguq aryamq khawf ngaq jir ghaq bifnaeq mawf mir-a laer, Miqyaer toeqciv-awr nae nuima toeqciv tsawrhaq jawr nar khawfni aer le nya mae aer lawr. Yaqguq aryamq teugar ghaq bifnaeq nya mae laer khawf kurcawq jeq pyeuf-eu ma. Hawr nae jawrnan ngae nar, naqli 10 laf-awr nae 12 laf-anr lawr. Jawrnan nan tiqkawv lof guiqlanq shar taf aryamq lafkhoer tiqkawv lof car jaceuq aryamq khawf jav-awr nae, saqlaq lof arjeq aer lawr, saflar paw dzerdzaq tafler-awr nae ghaq bifnaeq laf-eu gar, jawrnan ngae nan khawf jav ma laer kurcawq jeq pyeuf ma. Jawrnan ngae nan nar naqli 10 laf-awr nae 12 laf keuv aer lawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, kurcawq ma. Iqnan yaerdawq kawq nymr paw nae janrdov-anr nae, laeqkaq heudeuq yawqkhmq navluf-anr cantae cantae haw naeqlaf yawqha navluf-anr khawf guiqlanq huiqma de aer lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr kurcawq ma aer lawr. Nymr ngar jeq Miqyaer dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq bif gar le-anr ma aer lawr. Iqnan ngar aqyuif aqnyir deuq nae saflar paw dzardzaq aryamq-anr gar lafkhoer, yaerdawq kawq-eu uqshoe pardmq-anr gar nae aer lawr, yurdov laf-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma laer kurcawq jeq pyeuf ma aer lawr. Ngar iqnan aqjeq garkawv laeqhmq laf nga laer aer nar, aqyuif aqnyir deuq, smrmoq-eu guiqlanq shardawq garkawv nae tafler-awr nae yurlaf ma aer lawr. Heu nar, uqshoe yaerdawq kawq-eu tif lafkhoer khawf anr mae aer lawr, pardmq heudeuq lafkhoer khawf anr mae. Pardmq heudeuq-aq yawduir ma-aer guiqlanq dawq laeqhmq gharduq yawduir ma-aer muiq pardmq pyeuf mae laer khawf tiqpov par-aer noeq jeq pyeuf ma lawr. Ngar iqnan ghaq bif heu khawfni heugar nae yurdov laf-eu, ghaq bif-eu yurdov laf-awr nae ghaq bif jeq pyeuf ma aer lawr. Teumirnae smrmoq-eu guiqlanq shardawq, Heu nar aqgar mawrlar nga nar, Lurkaf deuvma 2 deuv 25 nae 33 lafkhoer mawrlar-eu garkawv pyeuf mae. Smrmoq laer aer-eu aqbawr heughaq garkawv-awr nae tafler-awr nae, aqyawf-anr yawshawr saflar panmaeq naeq-awr nae, aqyawf daefzir aqjox pyeuflar-eu garkawv iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Teumirnae smrmoq-eu guiqlanq shardawq-awr nae aqduimaf armyav jeq dzawgeuf jeq jav nga nar, smrjeq oeq jeq dzawgeuf jeq jav nga aqjeq nyir dov. Teumirnae smrmoq guiqlanq shar-eu gar nae dzawgeuf jeq, dzawgeuf jeq gar nae ngar nymrnymr-aer jeq te aer ma arlawq. Tiq, Yawsanr Miqyaer sheuqghae-euq lof-aer shar-euq mae. Nyiq, nuisar of-eu lafkhoer guiqlanq shar-euq mae. Smr, Yeqsur aqsurghaq laer mawrlar-euq mae. Oeq, Maqliv hawr-eu Yorsaev zanqler-euq mae. Aqyuif nyir deuq, garkawv heugar smrmoq laer kur-eu aqbawr heughaq garkawv nae tafler nae dzawgeuf gar maqle-anr siq khoer guiqlanq shar-euq garkawv nae arciv sharnoeq kar-eu. Aqyuif nyir deuq nymr hawluf aqyuif nyir deuq guiqlanq maqshar ni tiq ghaq maqjawr-a laer ngar jan ma arlawq. Yawdui baw ni-aq, ghawqjaq ngae yaq-anr khawf shar-awr nae, uqsawq paw turlar nar, or Miqyaer-or laer guiqlanq shar taef-a laer jan ma. Aerkhawf ni khoernav taef-aer maqngeur nga. Aqyuif nyir deuq aqduimaf iqnan aqduimaf guiqlanq shardawq heu, nawr ngaq nae guiqlanq shardawq heu Miqyaer nuima-anr toeqciv le-awr, zanqler paq-aer nawq-eu daefzir pyeuflar-eu jeq jav mae laf laer. Iqnan smrmoq laer kur-eu aqbawr ghaq daefzir lafkhoer, aqyawf maqpyeuf maeqhu paw pyeuflar-eu jeq mawrle-eu jeq jav gar nae, aqyawf daefzir maqya mawr-euq khoerkeuvni aqyawf zir maqya jir nga laer, Miqyaer nae aqyawf-anr dawq ngaeq-awr nae yawshawr saflar nae panmaeq-eu dawq jav nga aqyawf-euq daefzir-anr lafkhoer. Teumirnae iqnan smrmoq heughaq garkawv-anr nae tafler-awr nae, yawnymr nymr laer heu oeqkawv, aqyuif nyir deuq iqnan ngaq nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf jeq khawf pyeuf ma. Iqnan ngaq-anr Miqyaer nae panmaeq laf-awr nae ngaeqnaeq-eu dawq heu, aqyuif nyir yawqghaq navluf khawf ni heunav maqtser kharjeq-ir ghae jeq Miqyaer nae yaftaq-eu jeq yawshawr saflar yawqghaq navluf-anr gar mr nae panmaeq naeqluf laer khawf ni aermawf jeq pyeuf ma arlawq. Aqduimaf aqgeu gar le-anr nga laer aernar, ardanqbae heu, smrmoq laer kur-eu heughaq garkawv, deuvma nyiq maqle-anr minav heu ngae yaq-anr nar aqjox nga nar, yawqnan Yeqsur daefle-euq aryamq pyeuf nga. Lurkaf deuvma 2 deuv yaq 21 lafkhoer arlawq, aqyuif nyir deuq heu nar, yawqtser lafkhoer daef bae bae le-euq zaq, Morseq nae zanrdawq khawf aqjox-aer taq nga nar, daef bae bae le zaq yaef nan byanlar nar, bawkhov maeqdzaq yaef-awr nae, lanqdawq jawrnan keuvlar-euq nar, zaqnanq teu, huqbaw ghaq teu, Miqyaer-anr anaeq-eu zanr nae jav nga. Nar, Maqli hawr Yorsaev, Yorsaev aqyawfnyaf-eu daefzir-anr bardzaq-awr nae, Yeqsur daefle-awr, Yeqsur yaef nan byanlar, daefle-eu yaef nan byanlar-euq nar, bawkhov maeqdzaq yaef-awr nae, iqnan Yeqsur-euq aqda aqma pyeuf-eu Yorsaev hawr-eu Maqli, nan Yeqsur heu ciq-awr nae, uqduq tanqnymr-anr le-euq aryamq pyeuf nga. Nar heu ngae yaq-anr khawf ni aqyuif nyir deuq heu paw nar beu, Yeqsur-euq aqda aqma Yorsaev hawr-eu Maqli yaqnanq ciq-anr nae uqduq tanqnymr-anr lar-euq aryamq hawr nae, heu paw nar aqbawr smrmoq heughaq aqjeq ghae nga laer aer nar, aqyawf nar smrmoq heughaq, smrmoq heughaq, Yawsanr Miqyaer aqyawf-anr toeqciv-awr nae, Yeqsur heu ngae yaq-anr uqduq tanqnymr lar aryamq hawr-eu, smrmoq-anr Yawsanr Miqyaer toeqciv-awr, nawr uqduq tanqnymr le-awq laer aernaeq aryamq-ir tiqkawv lof-aer tsaq nga. Nar smrmoq khawf ni uqduq tanqnymr lar-eu aryamq pyeuf-a. Heu ngae, Yeqsur aqda aqma Yorsaev hawr-eu Maqli yaqnanq ciq-awr nae uqduq tanqnymr-anr larnuq-eu aryamq pyeuf-a. Nar heu ngae yaq-anr, Yawsanr Miqyaer sheuqghae lof-aer shar-eu mae laer jawrdeuf tif arlawq. Tif, Yawsanr Miqyaer sheuqghae lof-aer shar-eu mae. Smrmoq aqyawf daefzir smrmoq heughaq aqjox ghae tsawrhaq nga laer aernar, smrmoq garkawv nae arciv aer ma arlawq. Smrmoq heughaq aqjox ghae tsawrhaq nga laer aer nar, aqyawf dawrcoeni ghae-awr, dawrcoeni ghae Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tiq ghaq pyeuf ghaq. Dawrcoeni ghae aermawf ghaq, tsaqdawr lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awr, dawrcoeni yawfsiq-awr, aqyawf-eu daefzir-anr mawrle-euq jeq khoer siqdawr ni, povpov lavlar maqghae ni aqyawf siqdawr ni nyaeftaeq taq-awr nae, aqyawf-eu daefzir Miqyaer-anr jan-awr nae, aqjeq keuvle khawf Miqyaer nae ngaeqtaq-eu dawq, Miqyaer nae aertaq-eu dawq khaq ngaq daefzir-anr yabyan lar mae laer aqyawf khoernav ni nuijan-anr nga. Smrmoq heughaq aqyawf arkhof khawvlar mae, aqyawf nyir deuq-anr. Aerkhawf ni yaerbof lafkhoer aqyawf arkhof armyav khof khawvlar laer nar maqbof-anr taq. Aerkhawf ni aqbawr smrmoq heughaq arkhof khawvlar laer nar-aq siqlar mae. Nar aqyawf heu ngae yaq-anr smrmoq-eu noeqtmq jeq aqjeq nga laer aernar, aqyawf-eu noeqtmq jeq, Smrmof heughaq-euq noeqtmq jeq naeq-a nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr nuima bi sarlar-eu ghaq oekeuv gar noeqtmq luf-eu ma laer yaerbof lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq, smrmof heughaq aqyawf-euq gharduq taef maqngeur. Mawrle jeq khoer-aq aqyawf-euq gharduq taef, aqyawf-anr taef-aer bimawr le khawf, aqyawf-euq noeqtmq jeq khoer-aq, aqyawf-anr mawrle jeq khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq noeqtmq-eu jeq aqyawf-anr daefzir-anr jav nga. Aqyuif aqnyir deuq yaerbof-eu gar ya ma arlawq. Lurkaf deuvma 2 deuvyaq 25, 27 lafkhoer deuvyaq 25 khoerngae, Yeqlursaqlaeq-anr smrmof laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq dawrcoeni ngae-awr Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tiq ghaq mae. Dawrcoeni ngae-awr Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tiq ghaq mae arlawq. Aqmyanluf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr nuima bi sarlar-eu ghaq oekeuv gar noeqtmq luf-eu mae. Khoeruqtaf yawshawr saflar aqyawf-euq lafkhoer jawrluf mae. Aermawf-eu jeq-aq, smrmof heughaq-euq daefzir lafkhoer, yawshawr saflar tiqbyan tiqlof aqyawf-euq daefzir lafkhoer sheuqghae-awr, aqyawf yawshawr saflar khar sheuqghae lof-aer cantae-anr mrcaw-awr, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf nga laer mawrlar-eu. Nar mirnae aqyuif aqnyir deuq-eu smrmof heughaq, aqyawf-euq daefzir-aq, aqyawf-euq noeqtmq deuq huiqdzaeq dzaeq khoer-aq, aqjeq nga laer aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq nuima bi sarlarni aermawf-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq khoerngae zir nae smrmof-eu zir nae maqaer, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf nuima maqsar-eu myaqdzaeq jeq nga. Aqjeq mirnae nar, yawqha khar noeq khar lawq lor daef, yawqha naeq-ir noeq-a nae noeqtaq jeq maqpyeuf laer nar khawf nuima maqsar, nuima nuisar maqza ni yawdaef daefluf-eu mirnae, smrmof aqyawf noeqtmq-anr nae aqyawf jan jeq-aq, nuisar sanqpaq oe mae. Nuisar sanqpaq khoerghaq oe mae. Yawshawr saflar ngaq-anr aernaeq taq, nuisar bifnya-eu sanqpaq oe mae. Ngaq gharduq taef maqngeur, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq-eu gharduq nuisar sanqpaq oekeuv gar noeqtmq-anr nae dawqluf ma laer, aqyawf khoernav ni nuijan anr nga. Smrmof ghaq daefzir lafkhoer, deuvyaq 25 lafkhoer arlawq, deuvyaq 26, aqyawf maqshir-eu minav-aer Sanqpaq Miqyaer-euq, Sanqpaq Miqyaer-euq Kali-anr yamawr taef-a laer, yawshawr saflar aqyawf-anr panmaeq naeqtaq-euq mae. Deuvyaq 26 lafkhoer byacaevni mawrlar mae. Aqyawf maqshir-eu minav-aer, maqshir minav-aer de, Sanqpaq Miqyaer-euq Kali-anr, Sanqpaq Miqyaer-euq Kali-anr yamawr ma laer, yamawr mae laer, aqyawf aqsur-aq aernaeq taq nga nar, yawshawr saflar panmaeq naeq taq. Nawr maqshir minav-aer yamawr mae smrmof-or. Aqsur-aq yamawr nga. Nuisar-eu Sanqpaq Miqyaer-euq Kali-anr yamawr mae laer, yawshawr saflar khoernav ni byacaevni aqyawf-anr panmaeq naeq taq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, deuvyaq 27 lafkhoer, muiq-eu saflar nae aqyawf-anr bi noeqdov laf-euq mirnae, aqyawf uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer urler-euq mae. Khoerngae, nyiq pav-aer zanrdawq-euq zanrsanrkhof janr-eu jav-eu lof-aer janrnaeq-euq laer, Yeqsur-euq aqma aqda zaqnanq ciq-anr urlar luf-eu gar tanqpuq-euq mae laer aer-eu mae. Tanqpuq-euq mae. Smrmof, aqyawf aqjeq mirnae uqduq tanqnymr ir nga. Miqyaer-euq saflar aqyawf-anr bi noeqdov ler-awr, bi noeqdov ler aermawf jaq sharsuq laer, aqyawf irkanr nymr nae tiqjeqpaq mrlof laf, maqngeur nar tiqjeqpaq janrlof-a nar, taf laer noeqdov ler, or, ngar iqnan uqduq tanqnymr ir mawf laer nya le ha. Uqduq tanqnymr ir mawf laer nya nae, yawsanr saflar, yawshawr saflar, aqyawf-anr daefzir-anr lawq, muiq-eu saflar aqyawf-anr bi noeqdov lar-awr, aqyawf noeqcaev-anr nae uqduq tanqnymr ir nga. Uqduq tanqnymr ir nar, aqyawf heungae ya-anr, heungae ya-anr arlawq, Yorsaev hawr-eu Maqli, yaqnanq Yeqsur ciq-awr nae uqduq tanqnymr lar-anr nmr aryamq, smrmof aqyawf khawfni yawshawr saflar nae bi noeqdov-awr, aqyawf-anr uqduq tanqnymr bi le-euq laer, yawshawr saflar aqyawf-anr sheuqghae ler nga. Aqyuif nyir deuq gar narhaq jeq jav nya lawq. Iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer, yawshawr saflar nae nawq ngaq daefzir panmaeq naeqtaq jeq jav ma laq? Heunar Yeqsur Kali, Yeqsur Kali nuisar sanqpaq oe mae. Nuisar sanqpaq heughaq nawr yadzeur-euq nar, nawr taef maqngeur. Iqnan nawr aqkaq pyeufluf mirnae, aqkaq-eu tsawrjeuq gharduq, tsawrjeuq jeuq nan-euq gharduq, Yeqsur heughaq-anr bimawr mawf-awr, nuisar sanqpaq heughaq-anr bi hageuf mawf-eu nuima khoernavni nawr noeqtmq nmr ma laq? Iqnan ngaq daefzir lafkhoer ngar Yeqsur Kali-anr hageuf jawr nae, Iqnan Miqyaer guiqlanq tiq ghaq-aer iqnan ngar aqyawf Miqyaer nae tserdawr nae Miqyaer gar mrluf heu, ngar Yeqsur Kali heu ngar taef-aer za maqngeur, ngaq-euq pyaq yawfjir hawr nae, arlawq, aqkaq tsawrjeuq, ngaq mirkhanq shif mirkaq tsawr aqkaqzaq heu, Yeqsur heughaq nuisar sanqpaq heughaq-anr bimawr bi tanqpanq-awr bi of khof lar mawf nuima tiqbyan tiqlof nga noeqtmq ma arlawq. Aqkaqzaq Miqyaer jawrpaw ghoflar ni, jawrgar saeq nyiq nyir deuq, iqnan nawr ngar mr-eu gar jav gaq. Iqnan smrmawf heu aqsar jav siq-awr aqyawf daefzir heu nar ngaq nae noeq-aer mawf geuf nyiq nyir deuq de. Aqyawf-euq daefzir aqyawf nawr nuisar sanqpaq oe mae heughaq-anr maqya mawr ngae keuv nawr maqshir-a. Hawr nae heu nawq-eu noeqtmq jeq heu byanlar mae. Hawr nae smrmawf-eu noeqtmq nae Irsaqleqlav tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrjeuq dawqtawvluf nuisar sanqpaq heughaq-anr bi tanqpuq mawf nga aqyawf daefzir. Teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir Miqyaer nae panmaeq-eu jeq nawr yadzeur yataq maqlaq? Yawshawr saflar nawr yadzeur maqlaq? Nawr hageuf dzeur maqlaq? Nawq-anr yawshawr saflar sheuqhae luf mae laq? Nawr yawshawr saflar sheuqhae gar cantae luf ma laq? Yawshawr saflar nawq-anr panmaeq naq gar nae iqnan keuvni nawq-anr mawrle-eu jeq jav-awr nae maqpyeuf lar-eu jeq jav mae laq? Ghaqbav taqbav aqyuif nyir deuq, nawq-anr mawrle-eu jeq jav nar, nuijan taq-awr nuijan siq-awr, Miqyaer-anr jan-awq. Aryamq tsaqlar ngae, nawq-anr bimawr le-eu jeq teu, nawr yamawr, nawq-anr myavnuiv nae yamawr nae, byanlar gar, pyeuflar gar, guflar gar, zanqler paf kharjeq kharjeq nawr yamawr mae laer ghaq bimawf mir-a. Iqnan smrmawf-eu daefzir lafkhoer nuijan khoernav ni aqyawf anr mae. Ngar yamawr ma. Iqnan nawq ngaq daef ghawqmya pov tsawrhaq yaq, or, ngaq mawrle gar nae ngaq daefzir tiqjawr pyeuflar. Miqyaer ngeur jae. Or, aqgeu ngae yar pyeuflar heu. Aqcawq-anr hawnar khawfni ghaq zalar, iqnan yawqhar yawqha khof nar ghaq maqnya laf, ghawqmya jeq. Ngaq-anr iqnan noeqdov lar nya arlawq. Aqda saqlor aqyawf-euq aqda aqma parler aqyawf 20 khof guiqlanq shar-iq jeq. 20 khof aer maqtaef beu aqyuif nyir deuq. Maqtaef beu. Armyavni sher nawr 20 khof. Aerkhawf ni, nawq nae guiqlanq shar-eu deuq arlawq. Nawr tiv Miqyaer gaq-awr ni, nawq nae guiqlanq shar cawq her nawr gaq-awr, smr jeq tiqjeq nawq noeqtmq jeq jan jeq-aq, Miqyaer ngaq nae guiqlanq shar shardawq heu bipyeuf lar mae laer yanoeq tmq. Iqnan aqda saqlor ngar dzawgeuf ma arlawq, aqyawf 20 khof guiqlanq shar-eu ghaqbaq maqbaq ni aqyawf nuijan arnavni-anr, aqyawf-euq aqda aqma heu Yeqsur binya mawf mirnae, arnavni muiq-awr, arnavni zanqler paq ghae nga laer aer-eu Yeqsur heughaq-anr bimawr-awr biza mawf mirnae aqyawf sarjax siq-awr ghaqbaq maqbaq ni guiqlanq 20 khof shar byan-aq nar, aqyawf nae shar shardawq-anr Miqyaer narhaq-awr, iqnan aqyawf aqda aqma Yeqsur jawrpaw ghoflar-eu khoertav laqkhaq caer jeq maqpar jav mya jeq aqda saqlor nya. Iqnan ngaq daefzir khawf ngeur ma, aqyuif nyir deuq, iqnan ngar sarkir kamq jeq khawf ngeur ma arlawq, ngar aqnyir tiq ghaq jawr ma. Ngaq aqnyir arlawq, ngaq aqnyir Pawrluv laer kur mae. Aqyawf arkhof 18, 19 khof byanlar nar, aqdzawq dzawq jawr can caer, yaqma dawr, arnuiv dawr, jirbaq dawr, aqyawf daefzir garma deuqkanr can nar, ngar yawduir maqaer nuima-anr cawvlar cawvlar narlar mya, aqyuif nyir deuq jeq aqjeq-anr anaer nar, ngar haeq laer, ngar Yeqsur Kali hageuf jawr, ngar 20 khof nar Yeqsur Kali hageuf jawr, ngaq nyir aqyawf khawf Miqyaer jawrpaw Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur mae. Aerkhawf ni aqyuif nyir deuq, Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu khawf ni tsawrhaqzaq lawr, laeq-ir nya nga. Laeq-ir khawf ni nawr noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer jawrpaw ya of khof laf nga. Aerkhawf ni ngaq nyir aqyawf arlawq, aqyawf aqdzawq dov jawq janr canr ngae, aqyawf-anr daefzir gharduq ngar Miqyaer-anr yawkhav khav-aer guiqlanq shar ma arlawq. Miqyaer-eu, nawr jawrpaw bi of khof naeqlaf laer, bi of khof lar naeqlaf laer shar ma. Nar-aq, Miqyaer, ngar armyav khof sharkeuv laf nga laer nar, ngar aqyawf-euq gharduq 10 khof khof aer ghaq ni ngar guiqlanq shar nar, aqyawf of khof lar mae. Aqyuif nyir deuq, Miqyaer jawrpaw of khof lar-awr nae, aqyawf arnuiv khawf maqpar dawr, jirbaq khawf maqpar dawr, aqyawf daefpov daefpar-awr nae 3 khof aer ghaq byanlar nar, Miqyaer nae kurkhof mae lawr. Miqyaer nae kurkhof mae nymr aqyawf, nymr ngaq nyir maqpav jawr-eu arlawq. Aqyawf Miqyaer nae aerkhof tsawrhaq ler. Aerkhawf ni ngar laqkhaq caer ma, nyir dov-eu, iqnan maqbir dov-eu heu-aq, ngaq nyir aqyawf khawf ni noeqmawr mya arlawq. Aerkhawf ni ngar noeqshaq mirnae maqbir dov maqngeur arlawq. Laqkhaq caer mirnae mya. Aqjeq mirnae nga nar, ngar tserkawv khawf guiqlanq shar laf nar, aqyawf Miqyaer jawr paw ghoflar-awr noeqpov noeqpar aqyawf daefzir muiqlar-awr nae, nyiq khof smr khof-aer-aq Miqyaer aqyawf nymr Miqyaer jawrgar of jawr ler luf khawf ni, ngar heushir ma arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngaq nyir aqyawf maqov khoflar ni, Miqyaer jawr paw Miqyaer kurkhof nmr ghawq ni, aqjox lof aqjox jawr-eu nmr aqyuif nyir dov. Aerkhawf ni ngaq noeqtmq jeq ngar hawr ngae yaq-anr guiqlanq shar ghae ngar jan ma arlawq. Miqyaer ngaq nae guiqlanq shardawq narhaq-anr ngaq nyir of khoflar mae. Miqyaer ngaq nae shar lof-aer narhaq naeqlaf-awr, of khof naeqlar-awr, bi of khof naeqlar-eu mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-aq bimawf nya iqnan yawqjir lafkhoer arlawq, yawqha-euq zaq maqaer, yawqha-euq miqsawr yawzaq maqaer, yawqjir lafkhoer tiq ghaq paqpaq garbanq banq gar canluf nar, iqnan nawr ngar yadzawr-eu jeq-aq, Miqyaer-anr nuijan anr-eu lafkhoer guiqlanq shar-awq laer ghaq bimawf mya arlawq. Nawr guiqlanq shar ngae, tiq khof nyiq khof taef shar mae, ghaq paq paq lar-awr nae Miqyaer ngaq nae shar shardawq maqnarhaq naeqlaf nga laer yaerdzae jeq maqngeur. Nuijan anr lafkhoer nyaefcuf taq-awr nae jan-awq lawq. Jan-awr nae guiqlanq shar nar, Miqyaer nawq ngaq nae guiqlanq shardawq narhaq naeqlaf mae. Ghaq bimawf mya. Ghawqmya pov guiqlanq shar ngae ghaq baq baq lar nyaef khawf jav dur. Aerkhawf ni, iqnan smrmuiq daefzir nae ngaq nae dzawgeuf jeq, smrmuiq daefzir aqyawf noeqtmq jeq aqjeq, Yeqsur maqya mawr-eu khoer aqyawf maqshir laer. Khoernav ni aqyawf noeqtmq taq-awr nae Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq gharduq khawf noeqtmq mae. Teumirnae aqyuif nyir deuq, ghaq bimawf mya arlawq. Nuighaq taqbaq, nuijan anr-eu lafkhoer Miqyaer-anr jan-anr shar-awq shar nar, Miqyaer bifnaeq laf mae. Teumirnae aqyuif nyir deuq arlawq, tiqkawv tiqkawv ir ma, nuisar of-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu mae. Smrmuiq-eu daefzir lafkhoer arlawq, aqyawf Yeqsur yaqnan Yeqsur-anr yamawr ngae aqyawf tiqpov taef ciq-awr, tiqpov taef aqyawf lafkhoer yaqnan Yeqsur ghaq ciq nar beuq nuisar of-eu jeq khoer taf nae yoerka le. Aqyawf nuima nuisar of lafkhoer, Miqyaer-or, iqnan aqyawf haeq laer aer mae, yaerbof lafkhoer, iqnan nawq-eu yaqkhav pyeuf ngaq-eu myavnuiv mitaeq nyani nawr ngaq janrnaeq laf mir, kakhof-eu ghaq yamawr-eu mirnae nuikhanr shir mya. Smrmuiq aer, nuikhanr shir mya laer aer mae lawq. Nawr lawr nae aqyuif nyir deuq, Lormav deuvma 8 deuv-aq 26 nae 27 lafkhoer lof aertaq-euq mae lawq. Deuv-aq 26, khoerlof-aer durni, aqdui ghaq baq ngae, muiq-eu saflar cawba naeqlaf-euq mae. Aqdui guiqlanq aqjox-aer shar-eu tsaq-eu la laer maqsiq nya-eu khawf, muiq-eu saflar dawq maqngaeq dov laf nya-eu jeq. Aqdui guiqlanq aqjox-aer shar-eu tsaq-eu la laer maqsiq nya-eu khawf, muiq-eu saflar dawq maqngaeq dov laf nya-eu jeq manrmanr-aer aqdui-euq gharduq guiqlanq shardan mae. Tsawrhaq-euq nuima-anr povtser haw-eu Miqyaer-aq, muiq-eu saflar-euq nuinoeq-anr siqnya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, muiq-eu saflar-aq, tsawrshawr deuq-eu gharduq Miqyaer nuima tsaq-eu laer guiqlanq shardan mae. Aqyuif nyir deuq-anr ghawqmya pov, nawq-eu ngaq-eu daefzir guiqlanq aqjox yashar maqsiq. Ghawqmya pov ghaqbaq baqlar ngae, nuisar of-eu jeq khawf maqjav, ghaqbaq baqlar ngae, guiqlanq aqjox yashar maqsiq laer ghawqmya pov noeqlar ngae, yawshawr saflar-or, nawr ngaq-anr sheuqghae naeqlaf laer kur-awq. Ngaq-anr cawba naeqlaf laer khawf aer-awq. Nawr heulof ngaeqdov le ngae, yawshawr saflar nawq nae maqngaeq dov coer-eu shaqzanq daqluf-eu, nawr maqngaeq dov coer-eu khoer, yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae-awr nae, yawshawr saflar nawq gharduq shardan mae. Haiq hmr ngae tiqjawr aqjeq oe nga nar, nuisar of-eu jeq nawq-eu ngaq-euq lafkhoer yoerkaq le-awr, nawq ngaq nuima yoer-anr nae-awr nae, nuisar of lafkhoer yawshawr saflar sheuqhae lof-aer sharcaw nya. Muiq-eu saflar. Miqyaer arnavni muiq nya. Yawshawr saflar nawq ngaq arnavni gaq-awr nae sheuqhae nae, nawr guiqlanq maqshar, ghawqmya pov tsawrhaq yaq guiqlanq maqshar nya nya laer aer-eu deuq ghawqmya pov yagaq ma arlawq. Aqda saqlor laer aer mae, guiqlanq maqshar nya nya laer aer aqsurghaq, Aqda Miqyaer laer, Aqda Miqyaer-or laer maqkur nya aqsurghaq jawr-a laer narhaq. Aqda Miqyaer-or laer maqkur nya tiq ghaq maqjawr paq arlawq. Aqda Miqyaer-or ngaq-anr cawba naeqlaf laer maqaer nya aqsurghaq jawr la laer khawf aqda saqlor narhaq haw mae. Teumirnae aqyuif nyir deuq, guiqlanq maqshar nya nya nga laer aer-eu deuq ghaq bimawf mya. Aqda Miqyaer-or ngaq-anr cawba naeqlaf nae nawr heudawq taef ngaeqdov khawf, muiq-eu saflar nawq nae jawr nae sheuqhae naeq nmr mae. Ngaq-anr garkawv tiqkawv-anr noeqdov lar nya arlawq. Aqma tiqma, ngar garkawv kawv tiqpov aer-awq ma arlawq. Aerkhawf iqnan ni iqnan khawfni noeqdov lar mirnae, tiqpov paraer noeqnaeq jeq pyeuf ma arlawq. Aqma tiqma jawr ngaq. Aqyawf nar-aq, maqjan tsawrhaq ngaq aermawf-eu jeq-aq, Kalizaq maqngeur-eu lawr. Aerkhawfni tiqnan aqyawf aqcawq guiqlanq dawq maeq gar lawr-awr jeq lawr, yaerbof jawr-eu aryamq laer lawr, pu-anr lar nae, awqtiq pafkaf lar-euq lof-aer lar gar aqyawf ler nae narhaq ler ngaq. Awqtiq pafkaf lar nar beu lof-aer pu-eu gar lawr ler nae lawr, awqtiq pafkaf ler gar aqyawf nar Kalizaq maqngeur mirnae, aerkhawfni narhaq ler mawf mirnae aqyawf ler nae narhaq ler ngaq ma ma. Aqyawfmaf-eu gar awqtiq pafkaf lar-aer nga nar smq nan janr ngaq. Smq nan janr-eu nar aqma ghaq-anr dawqbae nan le-eu, nyiq nan tiq nan nar-aq ni, aqyawf khaqjir aqgar ir le-aer nar, aqyawf khaqjir aqyawf nar haeqgar tiqpov narhaq ler taef-aer nae le le narhaq ler ngaq. Awr ni smq nan tiq nan byanlar nar saqlaq khoerghaq guiqlanq dawqmaeq saq narhaq ler aer ngaq. Heugar nymr narhaq lar deuq yawqghaq navluf lafkhoer nae, Yeqsur Kali-anr hageuf mawf-eu aqsur ghaq jawr le laer aqlaf bafdir-awq laer aernaeq. Nar aqma arma-awq ni lawr, aqyawf-euq daefzir saq-eu yawjeq ghawqmya jav mirnae aqyawf Yeqsur Kali heu-anr hageuf nar, ngaq-anr cawba naeq nya mir-a laer aqyawf heulof noeq nga. Nar aqyawf hageuf ma laer nae bafdir nga. Bafdir nar, awqsoer Yeqsur Kali hageuf mawf-eu deuq aqlaf bafdir deuq maeqshi paw lardov-awq laer aernar beu, aqyawf jir ledov nga. Ledov-awr nae aqyawf, Yeqsur-or, nawr ngaq iqbax deuq lafkhoer tav shirdan mae. Nawr ngaq-euq sanqpaq geufle-awq, ngar nawq hageuf ma. Yeqsur tsawrmyanr-eu nae sar ma laer hageuf nga. Hageuf-awr nae irkanr of-ir nar, irkanr maqof-ir minav saqlaq-anr ghaq laer naeq nga. Yeqsur hageuf dzeur deuq iqnan nae taf nar, nawq-eu daefzir lafkhoer saq-eu yawjeq aqgeu jeq jav ghawq, nawr guiqlanq maqshar nya nar, Yeqsur-or, ngaq-anr cawba naeqlaf laer aerkhawf ni Yeqsur gaqnya mae, cawba naeqlaf mae laer aernaeq. Nar aqma arma aqyawf Kalizaq maqngeur mirnae lawr, aqyuif nyir deuq, Kalizaq maqngeur mirnae guiqlanq maqshar nya nga aqyawf. Guiqlanq maqshar nya mirnae, aqyawf irkanr of ler-euq nar, aqyawf yawqjir lafkhoer aqyawf khaqdzer yaq khawf, Kalizaq maqngeur, jirbaq khawf dawrdawr can laer nar, aqyawf yaq deuq khawf ni aerdawq maqnarhaq laer khoertav mr-eu aqma-eu ghaq aqma-eu ma-euq nuima lafkhoer shar-eu yawqjeq ghawqmyani piluf tafluf mirnae, aqyawf aqjeq janr nga laer nar, aqma-eu ma yawqnan navluf, yawqnan navluf aqyawf guiqlanq shar nga. Yawqmir navluf, Yeqsur-or, ngaq-anr cawba naeqlaf, Yeqsur-or, ngaq-anr cawba naeqlaf, Yeqsur-or, ngaq-anr cawba naeqlaf laer yawqmir navluf heulof shar nga. Aqma heughaq tiqmir maqcaevler ni, aqyawf guiqlanq maqshar nya mirnae heudawq ngaeq taef nga. Yeqsur-or, ngaq-anr cawba naeqlaf laer lawr. Nar, aqyawf uqcif keuv nae aqyawf jawr navluf heulof yawqmir navluf ngaeq mirnae aqyawf khaqdzer-aq lawr, tiqsiq byanlar-aq nar nuima taf-ar nga nar, Yeqsur-anr cawba naeqlaf laer khawf, aqjeq Yeqsur-anr cawba naeqlaf laer tae gurgur jawr-eu teugar yawqmir navluf naqbawq mawr nya, maqsar-aer teugar, jeq cawba naeqlaf jeq mir-aer aqjeq-aer saqsaq jawr deuq laer lawr. Aqyawf khaqdzer-aq nae daeq gar yadaq khawf ni aqyawf ghaq ba maqbaq ni, yawqmir navluf aqyawf Yeqsur-or, ngaq-anr cawba naeqlaf laer sar nga. Yeqsur ngaq-anr cawba naeqlaf mae laer. Nar, tiqnan keuvlar nae aqyuif nyir deuq pu-eu pu lafkhoer, uqshaer maqyaer le ni, saqlaq ghawqdar arsiq arluv khawf ni maqka dzaq nya ni, yawduir ma saqlar-aq, aryamq tiq yamq jav nga. Nar aqma khoerghaq aqjeq janr nga nar khoer paw-aq, Yeqsur cawba naeqlaf laer uqcif paw shar-eu taef maqloq ni, aqyawf tiq janr nga nar narghanr paw, narghanr paw, uqtsar narma duidui-aer jawr-a narghanr paw aqyawf irkanr maeqshi gar laer irdov-awr nae, aqyawf irkanr maeqshi irdov-awr nae, aqma khoerghaq laer lawr-awr jeq, aqlaf bafdir-awr aqkuir pawqtsuif dawr aqlaf bafdir-awr nae Yeqsur cawba naeqlaf laer shar nga. Uqyaer bi yaer naeqlaf-or laer lawr. Saqlaq ghawqdar ghawq maqka jav nar tiqjeq maqmr dzaq maqkhawf tawr nya mirnae, puryaq deuq yawqghaq navluf saqlar taq-euq mirnae, aqma khoerghaq aqyawf nuijan khoer-aq, Yeqsur-aq janrnaeq nya mae laer, aernavni jan nyaef-awr nae aqyawf kanr maeqshi nae mr-a paw-aq, irkanr lafkhoer taef ma irkanr lafnyir keuv irdov-awr nae, Yeqsur cawba naeqlaf, Yeqsur cawba naeqlaf, Yeqsur cawba naeqlaf laer aqyawf shar nga. Nar aqyawf khaqjir-aq lawr, lafnyir nae of nar-aq nar, khoer-anr gaqnya Yeqsur cawba naeqlaf laer gaqnya nuima davlar taq nae, uqcif paw aer-eu taef maqloq ni, naqghanr paw khawf ni paraer nga siq laer nae aqyawf khaqjir-aq lawr darkawq gui-awr, aqyawf miqyaq-anr gaq maqgaq coer pyav taq nya, aqyawf miqyaq-anr dae ma-aer nae darkawq baf-aer nae aqyawf miqyaq narkhan paw nae ir nga. Nar aqyawf miqyaq narkhan paw nae ir nar, aqyawf khaqjir-aer of lar-awr nae aqyawf miqyaq narkhan nae dae ma laer darkawq laer baf-aer nae dae ghae laer nar, aqyawf miqyaq maqsiq nya narkhan paw nae, Yeqsur cawba naeqlaf, Yeqsur cawba naeqlaf laer gurgur sar sar jawrluf ngae, aqyawf khawf nya hae Yeqsur cawba maqcawba nmr maqsiq-aer nae darkawq baf-aer nae dae laer ghae nya aqyuif nyir deuq aqjeq pyeuflar nga nar, darkawq her bafdir taq gar nae, aqyawf khaqjir-aq-euq aqlaf khoer maqbaf ka nya ni tov lof naqler taq ni jav. Luf khawf maqluf nya, ir khawf maqnyir nya, haeq ler darkawq bafdir taq nae aqyawf miqyaq khawf maqdae laer bafdir nae aqlaf khawf mirnya laer naqler taq nae jav nga. Aqyawf miqyaq nar gur nga, Yeqsur cawba naeqlaf, Yeqsur cawba naeqlaf laer gur, tiqcur mawr jeq nyiq cur ma gur byanlaf nar aqyawf miqyaq-anr tur nga. Tur nae nar-eu paw ciqpyawr-eu nya. Or, aqyawf narkhawf aqyawf khaqjir-aq darkawq baf-awr nae laer yawf-awr nae maqluf maqni yawf-awr nae jawrgar yamawr ngae, aqyawf miqyaq yanqler-awr nae, aqjeq mirnae darkawq baf-awr nae yawf yawjawr nawr laer narhaq nga. Nar aqyawf khaqjir-aq tiqjeq maqaer khof nya maqngaeq khof nya. Nar aqyawf miqyaq janr nga nar, aqyawf khaqjir-aq nawr aqjeq janr mirnae darkawq baf-awr nae yawf-awr nae jawrle laer taev nga nar, aqyawf khaqjir-aq laer taev sawv ghae-aer nae narhaq ngae, khoerngae hawr aqyawf khaqjir-aq darkawq khoer pyaq ka nya lar nga. Iqnyir dawq aqyawf miqyaq nae laer taev ghae-aer nae hawr darkawq khoer pyaq nar, or, Yeqsur paqmar dir jawr mya, Yeqsur paqmar dir jawr mya laer gurdov laf nga nar, aqyawf khaqjir-aq. Nar aqyawf miqyaq jir aqyawf miqyaq ghaq yanqler taq nae, nar aqyawf khaqjir-aq aqjeq aer nga nar, arlawr, nawq Yeqsur teughaq paqmar dir jawr mya, Yeqsur laer kur teughaq aqsurghaq ngar jir siqnya mawf mya ngar aernaeq laf sher laer aqyawf miqyaq shar nga. Ngar nae aqyawf miqyaq Yeqsur garkawv ja nae, aqyawf khaqjir-aq khawf Yeqsur Kali hageuf-awr, nymr nyiq ghaq aqyawf khaqjir-aq lawq daefpov daefpawr nyiq tser yaq luf Miqyaer gar mrluf mae. Aqyuif nyir deuq ngar bimawf nya. Nawr guiqlanq maqshar nya nya laer aer-eu yawqghaq navluf-anr lawq, iqnan gar hawnaeq yawqghaq navluf-anr ghaq bif-eu mae. Yeqsur cawba naeqlaf laer nawq lafkhoer shaq-anr ya-eu jeq, nawr maqshar dov nyani maqngaeq dov coer ni shaq-anr ya-eu jeq, keuvle teurle taq-eu deuq, keuvle teurle taq-eu jeq maqshar nya nar, nawr shar nya tiqdawq jav mae. Yeqsur cawba naeqlaf. Iqnan nawq ngaq daefzir, nawq narkhan pawnae nawq-anr lavcawv lar, nawq-anr diqsaef lar, nawq-anr lavmuiq lar, nawq-anr meuq deuq, nawq-anr yawdoer janr lar, narkhan pawnae jawr nae aqjeq janr khoeq nawr aqjeq janr doer lar lof khawf ni, nawq nae hawtsov taq khoer-aq Yeqsur pyeuf-awr, Yeqsur ngaq-anr cawba naeqlaf laer nawr aer ngae, nawq-anr lavcawv lar laer cawq nawq-anr maqmuiq-eu jeq tav Yeqsur dawqtawvluf lavbyov jir naeq nga aqyuif nyir deuq. Haleluya, aqmeq, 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 aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawq aqyuif nyir deuq. Iqnan nawmaf, nawmaf-anr ghaq byav heukhawf ni nga, ngaq-euq ghaq za-eu jeq pyeuf ma janrlaf ngae, oerpav maqmuiq ghawqmya khof byan mae arlawq garkawv kawv ngar aqya gaq-awr, aqma ghaq aqyawf sarkir taq mae arlawq maeqshi ghawq ngar daefzir iqnan keuvni maqngeur ler nya arlawq. Saqlaq ma tiq ghaq nae aer maeqnaeq laf arlawq garkawv kawv aqma ghaq garkawv. Iqbax sharpyaeq ma arlawq. Uqshoe tersar maqkaq larni gar byov nga arlawq. Guiqlanq huiqma de. Aernaeq lar yawnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Ngar haeq gar nae aerkhof ma. Lurkaf yawdeuv 3 arlawq. Yeqsur aqsurghaq la laer mawrlar-eu mae. Uqshoe ngaeq ghae gar ngar ngaeq ngae ir nae gar lafov maqhaw mirnae maqmawr nya arlawq. Aerkhawf ni guiqlanq huiqma de. Tersar maqkaq lar nya laer aerkhof naeqlaf-eu mirnae khawf guiqlanq huiqma. Arlawq, smrmof heughaq maqshir-eu minav-aer yamawr mae laer aqyawf nuijan-anr mirnae noeqtmq arnan-anr nan keuvlar mae lawq. Teumirnae aermawf-eu jeq-aq, aqyawf nae noeqtmq-eu Miqyaer nae panmaeq nae aertaq-euq lof-aer aqyawf maqshir minav-aer Yeqsur Kali-anr aqyawf yamawr-euq mae. Teumirnae smrmof dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Zaqnanq heughaq, Yeqsur heughaq, kakhof heughaq, yamawr-euq heu-aq, iqnan aqyawf myavmiq khawf miqcoer ma laer aertaq-euq mae. Aerlawq, smrmof heughaq aqjeq nga laer aernar, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq kakhof-eu ghaq nga laer mawrlar-euq mae. Nyiq kawv tiqkawv nar, yawqghaq navluf-anr kakhof-eu gharduq nga laer mawrlar-euq mae. Smrmof, arlawq, heu nyiq kawv smrmof nae aqyawf nae ngaeq nar garkawv heu nyiq kawv arlawq, smrmof aer-eu kakhof ghaq heughaq Miqyaer nae laeqhmq naeqtaq-eu ngeur nga, hawr nae Miqyaer nae ngaq gharduq taef nga, yawqghaq navluf gharduq ngeur nga laer smrmof hawr navni ngaeqkeuv taq mae. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, nawr ngaq-eu daefzir Yeqsur-anr tanqpuq-awr nae, arlawq, Miqyaer nae laeqhmq naeqtaq Yeqsur nawr tanqpuq heu-aq, nawq gharduq taef maqngeur nga, aqyuif aqnyir deuq. Yawqghaq navluf gharduq, Yeqsur-anr tanqpuq-aq yawqghaq navluf gharduq, arlawq, yawqghaq navluf gharduq. Nawr yajanr nar, Yeqsur ghaq nawr yajanr nar, nawq gharduq taef maqngeur. Aqcawq gharduq khawfni, nawr ya tsafgaq ghae, ya aer tsaf ghae. Lurkaf deuvma 2 deuvyaq 30 nae 31 lafkhoer aerlawq. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq myavnuiv nae nawq-euq kakhof-eu jeq-anr yamawr ghaq ma. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu maeqshi kakhof-eu heujeq nawr lavsav 31 arlawq, deuvyaq 31, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu gharduq aermawf-eu jeq-aq, iqnan nawr ngar heugar khawf nmr yawqha navluf arlawq, aqkaq, ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-a jawr-eu aqkaqzaq gharduq, aqkaqzaq gharduq taef mq tsawrjeuq tsawrca yawqjeuq yawqca navluf gharduq, Yeqsur Kali garkawv heu khawf-ir ni nawr ngar yamr jeq pyeuf nga arlawq. Iqnan ngar-eu gar lar-awr nae, Yeqsur Kali ngaq-anr gaq lof-aer nawq-anr gaq mae. Yeqsur Kali ngaq-anr kakhof naeq-a, nawq-anr khawf kakhof naeq-a mae. Nawr maqhageuf, Yeqsur Kali maqhageuf deuq jawr nar khawf hageuf-awr, hageuf jawr-eu deuq jawr nar-awq ni, ircaf ghae-aer pyaeq khawf ghae-aer aertsaq naeq ghae arlawq. Yeqsur Kali nawq ngaq-anr gaq mae. Nawq ngaq-anr kakhof, nawq-anr khawf kakhof naeq mae. Ngaq-anr gaq lof nawq-anr khawf gaq mae. Tsawrjeuq yawqjeuq navluf gharduq arlawq, bitsaf ghae-awq laer ghaq bif mawf mir-a arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Hawr nae oekawv tiqkawv ir ma arlawq. Maqli hawr-eu Yorsaev zanqler-eu mae. Aqjox zanqler nga. Lurkaf deuvma 2 deuvyaq 33 arlawq. Yeqsur-euq garkawv khoerlof-aer aer-eu mirnae, zaqnanq-euq aqma aqda zanqdui dui ler-euq mae. Smrmof aqnyaf tirnaq-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, zaqnanq-euq aqma Maqlir-anr bisiq bimawr-eu jeq heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, smrmof zanqler duidui nga. Khoerngae zaqnanq, Yeqsur-aq zaqnanq taef beu lawr. Yeqsur-aq zaqnanq taef mirnae, or, zanqdui dui ler gar nae, zanqdui dui ler gar nae, smrmof nae aer-eu mae. Iqnan narhaq mawf mya. Nawq ngaq daefzir, nawr Yeqsur Kali hageuf jawr nae, nawq daefzir-anr aqcawq khar haw ngae, zanqdui dui ler-euq jav mae laq laer narhaq mawf mir-a lawr, aqyuif aqnyir deuq. Zanqler mae laq? Nawq daefzir hawmawr ni zanqler mae laq aqcawq? Iqnan Yeqsur heughaq-anr hageuf dzeur nar, ya zanqler nga aqyuif aqnyir deuq-anr. Aqjeq mirnae Yeqsur-aq zanqler duidui paq-aer ghae-eu, zanqler duidui paq-aer ghae-eu ghaq pyeuf mirnae. Iqnan nawr Yeqsur Kali hageuf dzeur ma laer aer gar nae, nawq daefzir haw nae maqzanqler, nawq daefzir haw nae tiqciqpaq maqghae nar, dzawgeuf jeq maqnya haeq khoer mq nga. Arlawq, sharnoeq paq-aer ghae. Iqnan ngaq daefzir lawq, ngar Yeqsur Kali hageuf dzeur-awr nae dzeurlaf ngae hawr nymr ngaq-anr ya hawmawr deuq yawqha navluf, nawr ni miq ma laq laer khawf narhaq lar deuq khawf jawr mae. Dzeurlaf ngae ni ni hawr nymr ni bo maqdur ghae, aqyawf tiq ghaq gar nae aqyuif aqnyir deuq, aqyawf tiq ghaq gar nae. Dzeurlaf ni ni hawr nymr ni ni aqyawf tiq ghaq taef ma. Aerkhawf ni aqgar beugar-ir nga le nar, Yeqsur Kali hageuf-awr, Yeqsur Kali nuijan anr-awr nae, daefzir heu navmaqtser, artiv gurlar mawr daefpov daefpar parmawf nuima khoer siq baqdanae iqnan heu tiv-anr Miqyaer ngaq-anr sheuqkeuv laf jeq pyeuf mae lawq. Aqyuif aqnyir daefzir khawf ni arlawq, nawq daefzir-anr zanqler paq ghae jeq, nawq daefzir-anr aqcawq haw ngae zanqler mae laq? Hawr nae iqnan arlawq, saqlaq arsanq daefzir khawf ni arciv aerkeuv ma arlawq, aqyawf daefzir khawf ni zanqler paq ghae mae. Dzeurlaf ngae aqyawf sarkir kaq ngawq yawqha navluf yagaq taef arlawq. Dzeurlaf ngae aqyawf aqjox daef yaf, aqjox yaf, aqjox pyeuf yaf khawf ni nymr-aq Yeqsur Kali hageuf-eu nae aqyawf daefzir daefpov daefpar mawf-awr nae, iqnan heu tiv larkeuv heu aqyawf daefzir-anr zanqler paq-aer ghae duidui mae. Aqyawf pu-eu laer khawf ni puqzaq deuq khawf nae yawqhaw nae zanqler mya laer khawf aernaeq laf mae laer aer mae. Yeqsur-aq zanqler paq-aer ghae-eu ghaq pyeuf mirnae, nawq ngaq daefzir Yeqsur Kali hageuf dzeur-euq nar, yawqghaq navluf ya hawmawr ngae, ya zanqler nga aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae, Yeqsur-aq zanqler paq-aer ghae-eu ghaq pyeuf mirnae. Teumirnae nawq ngaq daefzir parmawf-eu noeqpov noeqpar mawf nuima heusiq anr nar, nan nae Miqyaer lafkhoer aqdui ha artiv yagor noeqpov noeqpar nar artiv gorlar nga. Guiqlanq saflar paw aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae yawqha navluf-anr ghaq bifmawf mir-a arlawq. Arsaq saq-ir ma arlawq aqyuif aqnyir deuq. Yeqsur-aq aqdir zanqler paq-aer ghae-eu ghaq mae. Aqjeq mirnae, Yeqsur arlawq mirtsaq khoertav oekaq ngae aqyawf tsawrhaqzaq-anr gaq mirnae, yawqghaq navluf iqbax gharduq lafyaf khoertav kamq shir-awr shirdan naeq mae. Aqyawf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae arlawq smr khof khaeq aerghaq daef ngae, Yeqsur Yawsanr Miqyaer sheuqghae lof-aer shar-eu mae. Yeqsur khawf guiqlanq shar-eu mae. Yeqsur guiqlanq shar ngae jeq arlawq, uqcif taw uqcif sar mawr khawf sar, uqshawq yawnav tur nae khawf sar arlawq, Maqtaeq Maqkuv Lurkaf Yorhaq-anr gui ngae mawrlar mae. Yeqsur aqyawf Yawsanr Miqyaer sheuqghae lof-aer, Yawshawr Saflar sheuqghae lof-aer guiqlanq shar. Hawr nae, Yeqsur aqyawf nuisar of lafkhoer guiqlanq shar mae. Aqyawf ghawqmya pov aqyawf ngaeq doelar, aer doelar, janr doelar, jav khawf ni, aqyawf diqsaef laer mya pov ghae-awq ni, Yeqsur aqyawf guiqlanq kharshar ngae nuisar of jeq yoerkale-anr nae, aqyawf daefzir zanqler paq aqdui ha yamawr mae. Nar Yeqsur aqsurghaq laer mawrlar-euq mae. Yeqsur aqsurghaq Miqyaer khawf 100%, tsawrhaqzaq khawf 100% mawrlar-eu mae. Hawr nae Maqli hawr Yorsaev zanqler-eu mae. Yeqsur aqda aqma, Yeqsur heulof pyeuflar, Yeqsur lafyaf khoertav kamq shir-awr, Yeqsur aqma aqyawf khawf heugar jawr-eu mae lawq. Yeqsur lafyaf khoertav bi tafsiq zanqler duidui-eu mae. Smrmuiq nae ngaeq-eu dawq byanlar-euq. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer arlawq, Yeqsur Kali hageuf dzeur-euq nar, zanqler duidui paq-aer ghae Yeqsur teu nawq ngaq lafkhoer jawr-awr, iqnan Yawshawr Saflar nawq ngaq lafkhoer sheuqhae noeq nar, Yawshawr Saflar sheuqhae lof-aer cantae-awr, Yawshawr Saflar sheuqhae lof-aer guiqlanq shar-awr, Yawshawr Saflar maeqnaeq lof-aer Yeqsur Kali aqjox ghae nga laer nawq ngaq daefzir nae yadaef maeq yadaef mawrnaeq nga aqyuif aqnyir deuq. Nawr maqjan tsawrhaq nae gar mr tafluf laq, aqgar yajawr luf khawf ni, Yeqsur nawq lafkhoer jawr nar, Yeqsur Kali aqjox ghae-a laer yadaef maeq yadaef mawrnaeq nga. Aqyuif aqnyir deuq, uqshoe aqma heughaq lof-aer nawr guiqlanq maqshar nya nar khawf ni, Yeqsur ngaq-anr cawba laf laer shar-awq lawq. Dawq heudawq shar tae khawf ni, Yeqsur ngaq-anr cawba laf laer aer ngae, Yeqsur nawq ngaq-anr cawba naeqlaf-awr, Yawshawr Saflar aqjox yashar aqjox yaghae laer nawq ngaq-anr sheuqghae naeqlaf-awr nae maeqnaeq laf taef-a laer ghaq bif mawf mir-a lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan ghaq bif-euq heu nar smrmuiq guiqlanq shardawq heu arlawq. Nawr ngar guiqlanq maqshar nya nya laer aqkar nav nar taqpar aer lawq. Guiqlanq shar nya mae. Nawr guiqlanq maqshar nar Yawshawr Saflar-or, nawr ngaq-anr maeqnaeq laf aqjox guiqlanq yashar laer. Nar, Yeqsur Kali-euq guiqlanq shardawq khawfni aqduimaf yawqha navluf sharnya mae lawq. Nawr guiqlanq maqshar nya nar khawfni Yeqsur Kali-euq guiqlanq shardawq khoer shar-awq lawq. Mq khoertav jawr ngamaf Aqda-or, nawq-eu tsawrmyanr-eu bi baw lawq. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawq. Mq khoertav nawq nuikhanr shir-eu jeq byan lof-aer mirtsaq khoertav khawf bi byan le-awq. Iqnan loq-eu ja-eu dawr-eu jeq iqnan ngamaf-anr bifnaeq laf. Aqcawq ngamaf-anr mr bawqla bawqla iqbax ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer ngamaf iqbax khawf nawr pyaeqnaeq laf yawq. Iqbax murjur jur maeqnan ngamaf-anr taqbi laf. Yawqha lafkhoer ngamaf-anr bi dzeur laf. Uvlanr-eu jeq baq haw yawshaef khanqsaer dawqtawvluf mqmaq maqbyav yasiq nawq mae laer Yeqsur nae maeqnaeq laf guiqlanq shardawq heu khawf shar-awq laer ghaq bifmawf mir-a lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan smrmuiq-eu guiqlanq shardawq heu-anr tafler-awr nae heugar arsaq saq ma-a lawq. Arsaq saq-eu yawqjawr navluf arsaq saq-aer ngae dawqcar tiqbymr narhaq-eu jav ma-a lawq. Aqduimaf-a lawq, dawqcar maqnarhaq-ir siq khoer-a lawq. Tiqpov par-aer ma-a lawq. Aqkar jawr nar, jawr jawr tiqnan nan iqnan lawr aqkar jawr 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 tiqnan nan nar saqlaq arsanq yawq maeqlar mae-a lawq. Saqlaq dzardzaq aryamq 12 mawr nae 1 mawr-a lawq, saqlaq arsanq yawq maeqlar mae. Awr nae heu jawr lafkhoer nae iqnan nar ngaq nae yamawr joer nga lawq, aqyuif aqnyir deuq. Aqkar jawr nar saqlaq arsanq nae yamawr joer mae de. Nyir sawq ciq nar-a lawq, yaerdawq nar sawrdawq ghaq aryamq uqcif taw-a lawq, naqliq uqcif paw-a lawq, naqliq 7 mawr keuv nae mawr joer ma, aqyuif aqnyir deuq-a lawq. Yaerdawq nar sawrdawq ghaq aryamq khof jav mae hawr nae, jawrnan jawr smq nan ngae mirnae yaerdawq kawq-eu aryamq-a lawq, saqlaq arsanq aqyawf maeqlar mae-a lawq. Jawrnan jawr smq nan ngae mir khawf nae naqliq 7 mawr keuv-anr nae saqlaq arsanq aqyawf maeqlar gar aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yur narhaq-eu ghaq yur geuf kar-eu laer kurcaw jeq pyeuf-eu ma. Hawr nae jawrnan jawr oeq mir ngae mirnae yaqguq aryamq-a lawq, Miqyaer ghoer mr-eu aryamq yaqguq aryamq khof jav mae. Uqcif paw naqliq 7 mawr keuv-anr nae mawr joer ma laer par kurcaw ma-a lawq. Jawrnan ngae nan naqliq 10 laf-awr nae 12 laf keuvni saqlaq lof arjaev guiqlanq dawqmaeq lar-eu jav mae-a lawq. Heugar khawfni tiqkawv lof-aer narhaq lar-awq laer kurcaw ma de. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq guiqlanq huiqma-a lawq. Iqnan gar guiqlanq bishar cawmawf-eu jeq ngar tiqpov haw-ir-a de-a lawq. Guiqlanq bishar cawmawf-eu jeq bofdav laf ngar la laer tiqpov haw-a de-a lawq. Uqshoe tersar maqgaq lar garkhawf, maqgaq lar nya nae bofkhof naeqlaf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma-a lawq. Ngar khawfni iqnan hawr-eu ngar lawq, yawqha yawqha toeq ya janrdanq bae jeq pyeuf mirnae, social media heu caf keuka nae tafler nar uqshoe maqhaw mawrnya-a lawq. Guiqlanq dawq taef maeq maeq ir-awr nae maqhaw mawrnya iqbax sharpyaeq ma, aqyuif aqnyir deuq-a lawq. Aqkar nar tersar maqgaq lar nya khawfni aerkhawf naeqlaf nya mae de. Teumirnae-a lawq, aqyuif aqnyir deuq hawr nae par kurcawq mawf-eu tiqjeq-aq, ABS oeq khawf jawr-eu jav mae-a lawq. Saqlaq ma burdawr-anr tocawq-anr nae khawfni saqmaf le nya mae laer khawf kurcawq jeq pyeuf ma. ABS smr khof nar, heukhof lafkhoer pannya ni aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw kar-eu laer guiqlanq sharcaw naeqlaf laer kurcawq jeq-awq pyeuf ma-a lawq. ABS smr khof khawfni saqlaq saqlaq ma yawqghaq navluf nae khawfni parmawr joer khof mawf mir-a-a lawq. Teumirnae aqduimaf heukhof lafkhoer pannya ni laer khawf tiqkawv lof nuima geu-awr nae aqduimaf nae guiqlanq shar shardawq-awr Miqyaer narhaq naeqlaf-awr nae pannya taef-a laer noeqtmq jan lafkhoer noeqtmq-awr nae noeqtmq ma-a lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, ngar iqnan heu smrmuiq guiqlanq shardawq nae ghaq biflar gar can taer nae haw naeqlaf, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqma-a lawq. Hawr nae aqyuif aqnyir deuq-or lawq, aernaeq mawf mir-a lawq, aqyuif aqnyir deuq hawjeq hawjeq lawr. ဒီအစီအစဉ်မှာ ကြည့်ရှုပေးတဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျမတို့ ဒီနေ့အစီအစဉ်ကတော့ ကျမနဲ့တွေ့တာပေါ့နော်။ နောက်ပတ် တနင်္လာနေ့ ဆရာအဆောင်နဲ့ တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ နေ့လယ်ပိုင်း 12 နာရီနဲ့ 1 နာရီအထိ။ ဟုတ်နဲ့ ပြီးတော့ မနက်ဖြန်ညနေ မနက်ဖြန်ည 7 နာရီခွဲမှာ ရက်တော်နား စားတော်ပွဲအချိန်ရှိပါတယ်။ အဲ့ဒီအစီအစဉ်မှာလည်း ပါဝင်ပေးဖို့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ဗုဒ္ဓဟူးနေ့ 7 နာရီခွဲမှာလည်း ဆရာအဆောင် နှုတ်ကပတ်တော်ဝင်ငါနဲ့ အစီအစဉ်ရှိပါတယ်။ ပြီးတော့ ကြာသပတေးနေ့ညမှာလည်း 7 နာရီခွဲကနေ လူငယ်အစီအစဉ်ရှိပါတယ်လို့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို လာပြီးတော့မှ ကြည့်ပြီးတော့မှ ပါဝင်ပေးပြီးတော့မှ အကြံပေးပါလို့လည်း ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ တနင်္ဂနွေနေ့ 10 နာရီကနေ 12 နာရီအထိ ဆရာလုံးအကျဉ်း နှုတ်ကပတ်တော်ဝင်ငါနဲ့ အစီအစဉ်ရှိ ရှိပါတယ်။ ရရှိတဲ့ကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကို မောင်နှမ အားလုံး ဒီအခုအချိန်ကတော့ ဒီ social media နဲ့ ဝင်ပြီးတော့မှ ကျမတို့ တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် ကြည့်မလား အားပေးမလား ဆုတောင်းကူပေးပါ ကြည့်ပြီးတော့မှ အကြံဉာဏ်ပေးပါလို့လည်း ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ အယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ Yawqha navluf guiqlanq huiqma laer tiqpov paer ma aqyuif nyir deuq. Teumirnae arsaq saqlar aryamq pyeuf mirnae lawq. Iqnan nar heugar arsaq saq jeq pyeuf ma. Teumirnae arsaq saq ngae dawqcar tiqbymr aqduimaf yawqjawr yawq narhaq lof-aer lawq. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma laer kurcawq ma lawq. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, loqguv lof-aer zif-awr maqjan nya jeq maqjav muiq-euq Miqyaer, sanqpaq deuq sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqle mae. Dzoeqdzaq-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq-anr zawr ma-aer zanqler nya Miqyaer caev ngae. Nymq-mr nae dovle ngae nan, aqyawf nuima zawq-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir, aqyawf gaq-eu gar noermawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq zawr ma-aer zanqler-awr, pawqtsuif dmq-awr nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer jawr ngae, daqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garmanr jawrluf ngae, siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv. Aqyawf caev ghae le-awr nae, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqyawf ngar gaq-euq siqlar nya. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqyawf ngar aqli-awr laer kur-eu mae. Aqli-awr ma lor ngaq nawr gaq-eu, Miqyaer taerghae le-eu mae. Ngar khawf taerghae le-eu ma. Miqyaer taerngae. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caevghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae.